Chica, escuché lo mismo que yo, escuché lo mismo que yo. Y si familia, mis amigos habían escuchado un ruido muy misterioso dentro del cangrejo. Investigar. ¿Qué pasó? ¿Tú crees que el Chucky se fue porque no nos vio? No, ella no. ¿Qué le hiciste a mi primo? Comenta si quieres saber lo que me hizo esa chica. Y si familia, estaba muy asustada porque habíamos visto que se había metido en el bosque el Tintín. Acabamos de ver que el Tintín y el duende se habían salido de ese bosque. Así que nosotros corrimos a las motos para salir de ese lugar. Comenta si crees que fue mala idea molestar al Tintín y al duende. Y sí, familia, lo habíamos atrapado, pero se nos escapó. Super, ¿qué les pasa? ¿Qué les pasa? Oye, ¿qué le hiciste a los Super? ¿Qué les pasa? Que la princesa los hipnotizó. Super, pero que díganme algo, no hablan. Comenta si tú crees que la reina los enamoró a los Super. Mi hermanastro estaba jugando cuando de repente se dio cuenta que un monstruo misterioso lo estaba viendo. Así que mi hermanastro estaba yendo a investigar, pero ese monstruo había desaparecido. Like para parte 2. Ahí, como ven, el duende estaba subido dentro de esa rama. Comenta si sería buena idea atrapar al duende. Y si familia, por primera vez acabamos de ver a Spider-Man que estaba en la ciudad. Así que mi hermanastro se emocionó demasiado y lo quería atrapar. Dale like si tú crees que Spider-Man se asustó al ver a mi hermanastro.